markoan Jesusi di borngin na holom tu macai ngali tubuh Jesusi dihadang ni biru-biru. Terbari tema tuluan pertibion surak masude daka bangsoi sonang gok dame rohat tabe nunga tubuh BHP si paluai nama nobus akadosa manisiai. Tuluan pertibion surak masude daka bangsoi sonang gok dame rohat tabe nunga tubuh BHP si paluai nama nobus akadosa manisia.